Notwalo mingisrom kanalona FM awuli nchumu handle ka ku mina na wena hi hlangani sweswi ku titsala nongona ku Afrika wa vulavula namuntlha i ravumbirhi leri ta ka wena thi kusuka haleni a studio 4 hlekani lo mingisrom kanalona FM ku titsala nongona ku Afrika wa vulavula u humelerisiwa hi Nchindani Eric Mabas mina ni khalanga Pet Mathebula ni n'wana ri smart wa Jimo xithangoma xingiritano wa Cecana makunelo wa ndadadzi ni ku titsala nongona ko lo hi ku tshembeka na ku pfumela ku ri na wehe kwalo nga ko u ta swi kota ku va u hi lomba ndleve u hi yingisela ivi u tlhela u tisa na titwelo hambi ku ri mavonelo ya wena hi ndlela yaleyo nomboro ya hina ya ntolovelo i 0860002543 u nga tirhisa na Mathebula tp@sabc.co.za Afrika Munghana i x handle handle ka sweswo a ni ta ku i kandziyisa rito kambe lava va hi korhokelaka hi vukorhokeri bya swo swa leswi swa xikandziyisa rito va tikomba va kha koka milenge ku va va hi pfuna kambe hi ta tirhana na yona ku va hi vona leswaku hi hetelela hi pfuneka hi kota ku vona ku yisa ku yini mahlweni ku tisela Afrika wa vulavula hi ku ya hi laha wena u yi lavaka ha koho hi ndlela hi yoleyo nomboro ya koho i 0657443911 se swa tsandza kumbexani i mani vulala swi le ku tikeni ku va hetelela hi tiva ku va MEC va Gauteng va ta hetelela va kwihi kahle ku endleka yini ongeti kuna van'wana va nga ndle ku swona kambe van'wana va vula ku hakho vanhu vo fana va tatana Panyaza Lusufi vo va ku endleni ongeti va kume 50 wa ti-percent ku ya henhla kumbe va lo ti kumela ntsene ehansi ka henhla nyana ka 30 wa ti-percent ivi va DA va kume ehansi nyana ka 30 wa ti-percent leswi swi endlaku ku va nga vi kule na kule se a fanele swi twala na loko va vulavula va nga vulavuli ongeti lava van'wana va vulavula hi ku vo na to tala ma vo maka ko i timhaka ta swiphiqo swi nga le ku humeleleni loko hi ka hi languta ka timhaka ta Gauteng timhaka ta gezi man timhaka ta gezi ti le ku tikeni swinene va ri ku na timali leti fanele ti hakeriwa van'wana va ti vitana ti-maintenance fee van'wana va ri i timhaka i ti-cost ta ku tisela gezi swo ta sungula nan'waka hina hi sungule ku tiva timhaka ta gezi malembe ndzhaku loko nghena gezi le ka mihele a ku ri 1998 na namuntlha na sweswiwani a hi se tshama va na xiphiqo xa ku va ku hayi no hi mhaka ya ku hi fanele hi hakela vukorhokeri bya gezi swi ku yini un'wana wa ni fonela kwala ni tshemba ku hi va lava nga ni tiveki loko zi ni fonela sweswi swi vula ku a wu ni tivi se ke hi lo rholela nomboro ya mehe se hi ku hayi ni ta fonela khalanga ka Munghana Lonene se a ni tshemba ku va nge he ni foneli futhi lava loko no ze ni ya va fonela loko ni chayisa hi ndlela leyo kambe enongona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makoma ndlela hi fambisingwa mingisirama ni khesi rhandu ka ni mi twile ka swa risima mi ku hey loko ni vulavula manitwa na khesa a mi vo to ni visitile ra khesa swinene ku miri manitwa se namuntlha hi ta va ka hi bula na va masipala wa Polokwane hi tlhe hi bula na va City Power hi bula na wehe kwalaho nga koho kambe hi la ku sungula la kiyanda hi twa kahle ku endleka yini la ku ringeta ku hlanganisa na tatana Stephen Mabunda va nga mbulavuleri wa masipala wa Greater Giyani hi twa kahle ku tshwe yini na koho ku na loyi va n'wi kolotaku ke hikuva kumbexani un'wana i kolotiwe a za ya twa ku swantswani ya hisa kumbexani un'wana i le ku lavisisiweni ku kahle xiphiqo yini va tiva yini vona tanihi masipala vo tiva swilo swi ka swi fambela kahle ku ya hi ntolovelo a hi tweneni mbulavuleri wa masipala wa Greater Giyani yi nga ta hi pfuna ku twisisa mhaka leyi kantswa masundzuka ku mindzilundzilu yaleyi i mani a tivaka leswi nga endleka a Charlotte Maxeke i mani a swi tivaka leswi nga endleka khoto yaleyo ya magistrate ya le Polokwane swa tshwa swilo leswiwani ngopfungopfu loko ku ri na mi ri ku lavisiseni kumbe mi ri ku tengeni ka milandzu leyi khumbaka van'wana swa tshwa vulavisisi byi komba sweswo swin'wana swa tshwa hi ndlela yaleyo ngopfungopfu loko u ta kuma ku tshwa ka koho ku hetelela ku nga ha hlamuseleki kambe hi ta twa ku va ri yini va masipala wa Greater Giyani kambe sweswo hinkwaswo swa ndaka leswi andlala mavonelo ya wena u chuchekile Afrika wa vulavula ntshembo wa n'wina wu tisa yini yona leyo maphathi lamo u nga hlanganetiwa ku ngesa cabinet ya DA ya AFP ya PA ta ku ta tirhiwa na xikolo se swi ni karhele both tipolotiki ta South Africa no lava ku tirheriwa tiko ku le ku hluphekweni karele ngopfu karele mina both
Kula kuhluphe kuyini? Kunokuhlupha abasibona la wena kunokuhlupha kwethu. Bese John isicelo bari kuthakelwa gezi kunye tafana kwakelwa na 200 management fee. Izabona mara ka gezi re bura lesikombile ika ta kombela ku ri increase wa lemberta 200 tele ngo garage. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Africa wa vulavula. Munghana Lonene FM Makombandlela. La ayisukeli mhaka nje ngikutisela vativi va ku hlelela yona. Ka Africa wa vulavula ku vulavuriwa maveriveri ku vulavuriwa leswi swi nge ri ku ndlekeni ku vulavuriwa ntiyiso hi yo mhaka hi ku tatana Stephen Mavonda va vulavulela masipala wa Greater Giyani va tekile va hoxa la moyeni hi la ku tatwa kahle ku endlekeni mhlave nhlekani mi amukerele ka Munghana Lonene FM. Nhlekani Khalangana va yingiseri ka Munghana Lonene FM. Nitwe muhumelerisa ku loko a mfonela a mi kha mi khohlola ku endleka yini? Khalanga kwalomu ka vo xikarhi ka 10 na 9 namuntlha ku buwe bembela ndzeni ka masipala va ku vatirhi humetelani ku tikomba ku ri na ndzilo musi lowu ku nga tshuka ku ri na ndzilo kusuka kun'wanyani ka section ya building se hi ndlela yaleyo vatirhi hinkwavo va vuye va humetela ivi hi yimela va ku timela ndzilo ku va fika va vuye va fika ndzilo se a wu khomini a wu ri ku pfurheni swinene ka section ya leyi vulavula ku yo va lwa na wona loko ni karhi ni vulavula na n'we sweswiwani ndzilo va wu timile Khalanga. Hi nga se nghena ka a hi tlheleleni nyana katsongo ka le mhaka yi vulaka ya ku timela ndzilo hi ku avele kule va teka timinetse tingani a va felangi ina loko ni karhi ni huma ni responda ka call leyi va ngete vatirhi humani loko ni fika handle ni kumbe na tiraka ta vona ti ri karhi ti nghena. Oh okay yeah a hi la ku susa swele mhaka a hi lava vanhu vo tirha hi ku koka milenge lava vanhu vo hatsa va nghena mhakeni se loko mi ka mi languta na swi tiva ku swilo swo tala swa ha ri ka vulavisisi kambe loko mi ku section ka lava va ku tiva ku nyana ka masipala wa Greater Giyani hi tlhelo rihi ra muako hi tlhelo leriya kwala hi nghenaku hi koho musi a wu vonaka kwala na ndzilo a wu vonaka kwala hi nghenaku ka reception xiphemu xexiya xa le xikarhi a ku ri xoho xi tikomba ku xi khumbekini a hi hleketa kumbe na council chamber leyi a khale hi nga va yi tshwile mara hi mhaka maakelo ya koho yi loko hi nghenini vambirhi vanharhu ya cheka hi ri na lava ku timela ndzilo loko va hete ku tima hi ya kuma ku hlakale ngopfu xiphemu xexiya xi khomane na khishi Khalanga xiphemu lexiya a ku kha ku kufumetiwa swin'wana kambe a ri hi ta lavisisa kambe hi ta lavisisa ni byele tiofisi leti nga khumbeka ti nga va ti ri tiofisi ta njhani sweswiwa mo hi vula ku hi mhaka ximusi lexiya xi fambe hinkwako ka tiofisi tetiya hinkwato loko u nghena laha u fanele u nghena na timask 99 so ku khumbeka ka koho ku ta va ku ri sweleswo a hi se vona office leyi nga ta ku yi tshwile a yi khome yini handle ka xiphemu xexiya hi vulavulaka hi koho hi xoho so ina ka swi ta khumba vaaki hi mhaka ya ku a swi nge koteki ku namuntlha va nghena lava va ti-walk-ins va lava ku ta kuma vukorhokeri le ndzeni as long as a ku ri vukorhokeri lebyi va byi kumaka hi ku famba va nghena a swi nge koteki ni khomele nyana kwalano ni sungula ni hundzisa leswi mi ta kota ku swi hlamusela kahle sweswo ni nga mukavanyeti mihlavi sweswo mi yingisela Munghana FM 10 minute hi la ku ta twa kahle va mani va nga khumbeka kambe sweswo hinkwaswo ndzaka leswi la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM languta nkarhi 20 minute ntsena hi bile ya 12 na mbulavuleri wa masipala wa Greater Giyani lava kha va kombisa hi timhaka ta xiphemu xin'wana xa masipala xi nga khumbeka hi timhaka ta ndzilo eka mixo lowu hikokwalaho ka mixo namuntlha kolomu ka va awara ya 9 ku ya ka va awara ya 10 laha va nga hetelela ku aka khumbeka ndhawu leyi endlaka leswaku vukorhokeri byi hetelela byi kavanyeteka ngopfungopfu lebyi khumbaka wehe tanihi muaki wa masipala wa Greater Giyani hi hlamuseleni kahle Mhlave swi khumba va mani ka vanhu ntsena swi hi khumba njhani inkomo Khalanga mo ni vula ni ku
swi khumba vo tala swi nga khumba vaaki almost hinkwavo a tindhawini ta hina ta le locationini lava va ta kuma vukorhokeri kwala masipaleni hi ku ta kunene hambi hi to tifoni hikuva nge kumi munhu so ku va ku tivisa general vaakatiko ku hi vi na mhangu yaleyo hikokwalaho ka swona mhaka ya vukorhokeri yi ta va yi kavanyetiwile nyana namuntlha hi ta va karhi ku asesiwa xiyimo the whole day hi ta kota ku tiva ku mindzuku ku ta va ku karhi ku endleka yini loko ko tlha ku va na leswi swi dingaku ku swi kavanyeta hi ta tlha hi endla sweswi swa ku hi va tivisa ku ku na nkingha ya so a hi swi koti ku ya mahlweni se vatirhi ku endleka yini mi vhemba chucha kumbe va fanele ku va va ri kwala tlhelo ka muako kuze ku ba 4 ka discussiwa na vona ku ta communicate-wa kahle na vona ku ta humelela yini mara ku fika nkarhi lowu va nga ta twa swin'wanyana swa ximfumo va ta va karhi va ndza swisiya swo jikajika kwala kusuhi a hi nge kumbexana namuntlha a mi ri na swin'wana mi pfalaku vanhu va fanele va tisa siku ro pfala i namuntlha ku endleka yini loko se xiyimo xi te tani hi ku mi va mi te siku ro pfala i awara ya 4 ni ndenga ivi ku endleka leswi namuntlha hi nkarhi lowuwani mi endlisa ku yini ka swiyimo swa muxaka lowu khalanga no pfumela ku hi mhaka ku a hi xiyimo lexi nga vangiwa hi munhu njhe a hi nge noni ka xikombiso a hi nge a ku ri na tiposo ti pfalaku namuntlha a swi ta hi boha ku hi ya tshama hi swi considera ku siku leri ya ri swi nga koteki ivi hi ku a na swilo leswi swi kunguhatiwaku hi munhu u nga kota ku tlhela u swi correct a hi ta loko swi correct okay all right no a khensa swinene Mhlabe yana ni mi ya languta ku xivangelo xa ndzilo yini hi ta twa loko masiku ya kha famba ku kambe vamani va nga ta hi byela hi n'wina kumbe maphorisa hina valava va hina va the risk management va disaster va ta investigate na tshemba na yo case yi ta pfuriwa kumbe xana so hi vona lava nga ta advise ku va kume yini okay neme twele Mhlaba cancer swinene nkarhi wun'we inkomo khala inkomo va vula tani vera ku na lava nga vaviseka kambe ku ve ku kumeka ku ri na ndzilo eka miako ya masipala wa Greater Giyani tshemba ku kwala hi kumako varindi va lava va rindaku laya va fika va ku mi ya ofisini ya mani va ku ni ku ni ya ka Pet Hlungwane va ku va kona ivi fonela Pet Hlungwane vera mi kona phela ku ve n'we mi ngetini tala hey yeah okay ai va vonanga loko va nghena a mi va vonanga loko va nghena a mi sunguli mikamba ni mo va kona hi ku va vonanga va kae kama sirtan emakumemberi mona timinete ntsena ku phela ya khumemberi sweswo xiyimo lexi mi nga xitwa ka timinete leta ntsevu ti nga sala a hi ku tumingisiro meko timhaka tingani loko hi vuya mahungu na misava hafu ku phela wara ya n'we hafu ku phela wara ya khumemberi ta va kha hi bula na va masipala wa Polokwane ku na xirilo xikulu swi ta ka timhaka ta nxavo wa gezi na ku tlakuka ka wona kambe a swo va Polokwane ntsena hi yo mhaka hi ta tlhela hi bula na va City Power hi ta twa kahle xiphiqo i yini ku endleka yini ku nga ri khale mi ta ku a hi hakeleli mali va ku humesani 5 ya tipole leti nga tala ka n'we masivo hi laha ya koma masiku hi fike njhani na ku gezi ri durha hi mhaka yini ku ni le ku tivutiseni ku malahla ya kwa kaya i ncini xi ndlaku gezi ri durha n'we mi swi tiva ku hi byelini va ka hina wakho va City Power na va masipala hi ta va vutisa kambe na n'we hi kona mi nga kona i ncini hi ku vona ka n'we xi endlaku leswaku gezi ri durha hi va ka hina a hi ringeteni mingisero hi twa ku angula ku yini 0860002543 ya muhumelerisi veri hi na nhlamulo ka timhaka leti ta ti-rumble strips leti ta le ka Sekgopo mi nga kayeli nongonoko hi ta twa ku veri nhlamulo yako yi tarini kambe sweswi a hi amukeleni loyi nhlekani Naswona papa mfukeni wa tome ngovo kona mali khensa swinene na kumeka mi hi kumele mulavuleri wa masipala wa Giyani because laha ni nga kona sa ni nga ha ri kahle loko ni twa amahungwini va ku tihofisi titshwini so a khensa swinene khomisani sweswo muhaxi na muhumelerisi wa n'wina
ni kombela ku hatlisa ni landzelela liya ya cabinet ni tivi ma ni pfumelela na okay leswi ni nga swi vona n'wamahaxi hi leswi timhaka ta ku swilo leswi vulaka political negotiations hi nature kumbe ntumbuluko wa swona swi katsa swilo swa ku talatala laha ku contestiwaka ku nga na ti-compromises ku nga na ti-concessions nge swi siveli swilo sweswo it is a give and take kind of a process so mina no tsakela kumbexani ku khensa leswi president Ramaphosa na xipano xa vona va nga kumeka va negotiate swona kumbe va kanerisa swona swi hi fikelelisa laha swi nga ta ku mfumo wu kona wu ta kota ku state xi functiona xi ya mahlweni leswi ni swi tivaka hi nkulukumba luya eku is a strategic negotiator ka sweswo kona you hate him or you love him it is a fact so I can say African National Congress yi bargained 20 ministerial positions compared to 6 DA so ni kumeka ni va khensa swinene mhaka ku va kumeke va demanenge hansi va ku leswi lavaya va swi lavini swa ku lava ti-position ta ku ringana vo 10 kumbe 11 a swa ha fikeleliwangi ene ku na van'wani va pfaka va vula ku DA yi nyikiwe ene mi tivisa ku yi nyikiwa sikisi hi mani hiku a yi nga fanalangi yi nyikiwa i mhaka ya ku tivhoti ta yona ti fike kwalaya yes ntiyiso mhaxi wa mina so ni lava ku kombisa ka swivandla swin'wana swa tiministara leswi ni lavaka ku khensa ka swona i timhaka ta ku kumeka kulukumba Godongwane va tshamisiwini kumbexani va tshikiwini eka ndzawulo leyi ya vona ya swa timali leswi ya swi ta hi pfuna yini swi ta hi pfuna leswaku ku va na continuity ka ntirho lowu va nga ku hundleni hi timhaka ta mafambiselo ya ndzawulo liya swi ta kumeka swi kha swi ya mahlweni a swi nge disturbeki ku tlhela ku va na leswi vuriwaka stability ka ndzawulo yi na nkoka ngopfu yi nga khoma tiko ra Afrika-Dzonga ndzawulo liya hi mhaka ku timali hinkwato ti phohla kumbexani ku susiwa ti kha ti suka ka ndzawulo liya yin'wana ya ndzawulo hi leyi nga na kulukumba Kgosinyetso Ramokgopa na yona na khensa ku va president sweswi va nyike na swilo leswi vuriwaka statutory authority hi mhaka ku sweswi contract i Department of Electricity and Energy swi vula ku matimbanyana lama kulukumba mataxa va ri na wona va hama khomeletini sweswi va tekeliwe wona ma nyikiwa straight fully ka kulukumba Ramokgopa so va tirhe ntirho wu kulukumba ngopfu laha hi mhaka ku hi le ku swi voneni hinkwenu ku since kumbe hi mpfhuka Holobye Ramokgopa va nghena ka ndhawu ya gezi ku na ku antswa na namuntlha na sweswi gezi hi kumeka hi ri na rona hi consistently ku na kulukumba Lamula kulukumba luya i kume promotion leyi nga kuma yona so a n'wi khensisa wo fana na mina hi mhaka ku swi vula ku va n'wi langutini va n'wi vona ku a nga kota ku nghena ka ndzawulo liya van'wani va nga ku he has been thrown into the deep end sweswo swi ta tikomba loko nkarhi wu kha wu famba mara na pfumela ku vuswikoti lebyi a nga na byona byi ta endla leswaku ndzawulo liya yi nga na matimba swinene na yona ku va hi va na vuxaka na matiko mambe a kumeka a tirha a tikomba ku i na vuswikoti eka yona ni kha ni hetisa n'wamahaxi ni vone swin'wana vanhu van'wana tolo loko ni kha ni yingisela a va swi vonangi kumbexana a va swi vulangi eku province ya Limpopo xifundzakulu xa hina hi xin'wana lexi nga vuyeriwa ngopfu ka cabinet appointments leti nga va kona ene a swi sukeliwa i timhaka ta ku i xifundza lexi nga performa kumbe ku tirha kahle ku tlula swifundza leswin'wana hinkwaswo ka Afrika-Dzonga ka ti-election loko hi kume 74%. So loko hi vona ku ri na tiministara kumbe ti-deputy ministers ta ku talanyana ta kusuka Limpopo hi leswi tirhisaka swona ku loko mi tirhe kahle ma kumeka na n'wini rewadiwa so mina na khensa muhaxi ka timhaka ta ku va president na hinkwaro team ya vona va ndle leswaku mfumo wu kumeka wu ya mahlweni swisolo na swibumabumelo swi ta tshama hi ri na swona hi leswi yana ni la ku vula swona namuntlha muhaxi na mikhensa khenseni nkarhi wa n'wina hi sweswo mi yingisela Munghana Lona FM tlhelo rero ene leswi a hi tiselaka swo mi yingiselela ntiyiso ngopfu hi tlhelo ra African National Congress yi na tivhoti to tala kusuka ti-percent to tala kusuka a Limpopo se ti-percent letiya loko ti ya hoxa ti katsana na letin'wana hi yo mhaka na vanhu lava nghenaka laha se swi vula ku vanhu vo fana na va xandla xa holobye Namane Dixon Masemula va le ka level yin'we na xikhale ka premier Tshupu Stanley Mathabatha na va nga xandla xa holobye
loko se hi ri le aka huvo ya endla milawu vumbirhi ka vona hi lava ka va phikizana na xitulu xa ku rhangela vandla ra African National Congress eka conference leyi nga hundza leyi nga hetelela yi tekiwa hi tatana Tshopo Stanley Mathabatha. Emakumenharhu minutes ntsena ku bile awara ya 12 loko ni vuya na va masipala wa Polokwane va hi byela ku va fike njhani ka tinomboro leti nga ko gezi ra vo hayi kona kambe sweswo a hi sungula ni amukela tatana Hlulani Fano Magayisa va hi byela ku mahungu ya misava awara ya 13 ya n'we ya ta va ya yimise ku yini hi ku titsongahata hi amukeleni mfundhisi Hlulani Fano Magayisa. Kayisa banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula abaku aku hadiwi makenya hosi nga swi sweswi vanhu vo te ndlela migcineri nguteka nando wa mabanga ku va kume vanhu va karhi va tsema tihunyi va siya mabanga nyama vanhu se va pfumeleriwile ku necha ka ha ri hava a hi ri na lava vo nyama yi ndluli hi swin'wana swo boha swi nghenisa mali se sweswi timovha vo nyikiwa mahala xi lexi va rileka xo ku va nga endla mistake ene mistake leyi loko va ka va byela ku xin'wana na xin'wana hi ta va ka democracy mi ta xi endla mahala ku va munhu a nga ta mi vutisa swo karhi se ku ta pfuka munhu a ya toyitoya a ri hosi mina swi kumiwa khuza njhani vana va xikolo ku a tikweni leri mi nga ta kumeka mi ri karhi loko u sungula n'wina mi ya ku toyitoyeni banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula ka 0860002543 hintalale a hi ku tumingiseriwa me kwalaho nga ko kun'wangulo wa wena u ri yini kambe mhakankulu hi leyi andlala mavonelo ya wena u chuchekile Afrika wa vulavula ntshembo wa n'wina wu tisa yini hi yona leyi ya maphati lamo u nga fa hlanganetiwa ku ngesa cabinet ya DA ya AFP ya PA ta ku ta tirhiwa na xikolo se swi ni karhele bo tipolotiki ta South Africa no lava ku tirheriwa tiko ku le ku hluphekweni karhele ngopfu karhele mina bo ku le ku hluphekweni ku le ku hlupheka va swi vona na wena ku le ku hluphekweni sa dyondzisi va ri ku ta hakeriwa gezi kun'wana ta fanele ku hakeriwa na 200 ta management fee i swi vona mara ka gezi leri durha yi nga heta ku kombela ku ri increasiwa lembe leri ta 200 ti tele ngopfu ka nkarhi wa sweswi andlala mavonelo ya wena u chuchekile Afrika wa vulavula Munghana Lonene FM makombandlela Afrika wa vulavula yi kona ku ta korhokela wena 12 to 2 ni nhlekani banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula kube loko ha ri kaya leyi ku nga va ku ka ku tsanda yini hi ku a ni ngo vanhu lava hinkwavo xikongomelo nkulu tatani Xilowa a ku ri ku veri va la ku korhokela hina tanihi vaaki a ku tsambi nchumu kala wa tiva hongoyi kambe a yi tivi na yi tivi ni voni mavhiki mambirhi lama nga hundza Kruger khale se loko yi languta yi ta kuma nga ku timhondo i ta nyari nsoko ingaku i ya njiya miri ingaku i homu ncila ingaku no i wa nghala kasi milenge ingaku i ya mbuti mara i homu nyani ya famba munhu intiyisi yi ta va tano na government of national unity ya hina banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula va masipala wa Polokwane va lava ku bula na hina nhlekani lowu endzhaku ka loko ku hume swivilelo swa ku hambanahambana kusuka ka van'wana va vaaki hi ku vilerisiwa hi nxavo wa gezi va nge ri haiko nxavo lowu wa gezi lowu wa hlupha xana vaaki vona a va nga khumbiwangi ke kumbe timhaka ta ku vaaki loko va vitaniwa ka tinhlengeletano va nga yi a hi amukeleni nkulukumba Thipa Silala lava va vulavulelaka masipala wa Polokwane. Thipa nhlekani mi amukeleni ka Munghana Lonene FM Thobela Brapet le baari ka magaba masipala Polokwane Thobela. Now, I understand yesterday was the commencement or the beginning of the new financial year for the municipality, and things changed. The tariffs as well changed, and there was an uproar from some community members. Maybe let's start from the beginning. What exactly changed through the beginning of this new financial year for the municipality?
Yeah, since from yesterday, we have implemented new tariffs in terms of services that we render to our communities. The tariffs are for electricity, for water, for refuse and sewage, and also for property rates. You will understand every year, new municipal financial year. The municipal financial year starts on the 1st of July. So our service providers like Lebelle Northern Water, they do increase the water rates. Then we do have to increase because we buy from Lebelle and then we sell to our residents. We also buy electricity from Eskom. And when they increase, we also do increase. And the executive mayor has always emphasized that when we increase, we do consider a socio-economic state of our community members. We don't increase in a larger percentage. What we do, we mirror our increase with that of our service providers like Lebelle Northern Water for water and Eskom for electricity. Now, why were people sounding perturbed yesterday when they met the new tariffs? Is it because the tariffs are higher than expected? Can you tell us what were the margins here? The margin is like this year. Actually, the tariffs are lower than the percentage. I mean, the percentage increase is lower than the percentage we used to increase, which because we are even subsidizing the price of what you will be buying from. And what is also happening is I'm surprised when our community members are perturbed by the increase, because we have held stakeholder engagements like the IDP consultation, where we presented an IDP document to them, and then we also afforded the community members to make suggestions, to make inputs, to make comments to the final IDP document. And so far we did not get any objections in terms of what we have presented to them. The executive mayor also presented the new tariffs during the State of the City address earlier this year. So in that, you're saying there were proper consultations with the residents of Polokwane? Yes, because you can't make any amendments or changes to your services without consulting the important stakeholders, which are our residents. So because they are our main customers, so we have to consult them as and when we do increase our tariffs. So we can't increase without that engagement. Do you, as the municipality, go to an extent of asking your suppliers back in terms of Lepelle, in terms of Eskom, what influence their increase, if in case they tell you that they are increasing their prices or they are adjusting their prices? I just want to know, because I was asking this question to my listeners today to say, why would we have these big increases on electricity from Eskom when the production of this electricity is done in the country with the coal that is found from the country, but yet we still have that. So I thought maybe as the municipality you could be having a vantage point to say, Mara Eskom, why lo get? Do you go to that extent? No, unfortunately, we can only engage with Eskom, but we can't go to an extent of such intervention. You remember, Eskom, the tariff hike of Eskom is regulated by NERSA, which is the national energy regulator in the country. So that's the agency that will determine the tariff hike. So unfortunately, we don't have that influence. So this increase, does it affect the kind of the amount of electricity that you give to your indigents, or the indigents will still remain the same number of units as last year? As per the legislation, the indigents, in terms of electricity, they have to get the 50 kilowatts per hour of electricity. But as the municipality, we go above board. We give them 100 kilowatts per hour. That's what we do. We also give them
600 megaliters of water per month, which is 6,000 liters. So we do appeal to our indigent beneficiaries to come forward to apply at the municipality, because even now is new financial year. They must come and update their details so that they can benefit from what the municipality is giving. Who qualifies to be an indigent? You qualify to be an indigent if you have a combined salary of less than 5,400 per month, a combined household salary of 5,400. You need to be a resident of Polokwane. You need to be a resident of South Africa, in particular Polokwane. And then also we need documents such as ID copies. We need affidavits. We also need, if one partner maybe is deceased, we do need the death certificate. By Polokwane, you meaning the jurisdiction of Polokwane municipality? The jurisdiction of Polokwane municipality, where we provide our services to. Oh, okay. No, it's fine. Yeah. And while I'm still with you, Botipa, this one is an ambush. I'm sorry about that. There are people at Hamaja. There are new stands there at Hamaja. They were complaining that they were given stands, but their streets are not drivable and they cannot deliver their building materials. I got an email yesterday here. So I'm not sure who do they contact in an event of that, in an event that they require that service. Oh, they are saying they've been allocated new stands, but then the challenge is the streets are not drivable. They can't deliver their building materials in order for them to continue with their building. So the question would be, who do they go to? Do they come to the municipality or they go to Hamaja? No, they need to engage. We have ward councillors, we have what we call ward committees. We also have at Lasta, that side, the Mlepo Maya trainee at Lasta, which is in Matobole area. They can go there to lodge their inquiry. But the stands in Ramaya are allocated by Mishade. Normally we do work with Mishade. When they allocate stands, they do communicate with us so that we know that where we need to put our services. But that inquiry is news to us, but we will engage them. They can also even come to the municipality. We will point them to the right direction where they can get their issues resolved. Tepa, thank you very much. So you can see Urumganalone FM, it's also listened to at Hamaja. It's also listened to at Lewaho. I know Mungan is all over. I know, and I was even scared that my battery was going to die because we were talking on 8%. Ah, no. We thank God we managed to end the interview while at least you still have some power. Otherwise, thank you very much, Ntate Realabo. It's a pleasure. Good day, Brapet. All right. It's just something from Ganalon FM. Bob Lobla Maspala wa Polokwane. Better to Makata case. And logo pela logo ba mayor ba zeba bula. Tolan kan bula na executive mayor wa Vemba. Logo zeba bula ba bula na ngwe. Ile sibengeri iti consultation meeting timtlengela tanta ku tlanganisana ba aiki ba kha batwa swibilelo tsa bona ba ka ba lulamisa le sibengeri IDP. Natso so loko ba heta ibi ba vona bo gezi ri ta tlakukela se a yingisele loko yi ri laya ya ka ite dela mabulu we huma ku ya mina huma na ka papazela we huma mina huma a mi swi twi na ku veri yini hala ya loko se mi ya xa gezi bona gezi so ri ndlisa ku yini I tweni ku ra city of Johannesburg kumbe city power very bo kwendleka yini kahle impfuka hi va kola Africa Dzonga a hi nga swi tivi ku va ri ta hakelana na ku hitiseriwa gezi ku lo kwendlekeni ka yini I'm tuning 0860 0025543 mga tarasana matebula dp@sabc.co.za nangona ku Africa wa vulavula hi ku haxela twi kusuka la studio 1 ka studio 4 a Polokwane hi ndlela yole swikolo swa pfala vikileri ni vula swikolo leswi swa vuswa se swi nga leswi hi lava ku twa ku swi fambisa ku yini
banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Africa wa vulavula. Hi ku ya hi vonelo ra yena yingiseri a nge ri va tandla hoyi iti va nga va ya ku endle ku ri va ya ku endleni ta tshama kona maphorisa u ri va ta endla ku tlula leswi ESS va nga swi endla va swi kuma kwihi va endli yini swo swi kombisa ku ve le ku lweni ya following the procedure na constitution leyi tshamaka hi vulavula hi yona ku leyi mina ni different na swona ku loko ve constitution ya hina is one of the best la tikweni la misaveni a yi nga ta tshama kha hi ya ka constitutional court hi lava clarity banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Africa wa vulavula. Africa wa vulavula hi laha hi nga kona miyingiseri wa Mugana London FM kulukumba Frank Hinda hi vo hi bula ku na vona kusuka ka City Power tanihi murhangeri eka timhaka ta swa ku cinca ka timhaka ta tihakelo hi ndlela leyi. But Frank inhlekani mi amukeleli ka Mugana London FM. Good afternoon. Good afternoon, sir. How are you? I'm fine, thanks for asking. How are you, sir? I'm fine, thank you, sir. 1st of July brought a lot of chaos, particularly to those that buy electricity from the city of Johannesburg and various vendors there, wherein they were shocked at what they were getting after they shall have purchased electricity. Maybe let's start there. What is happening with the tariffs in as far as electricity is concerned in the city of Johannesburg? As of 1st of July, the city of Johannesburg prepaid customers have an electricity tariff that now includes basic charge that is aimed at recovering the costs associated with making sure that the network is available to the customer. No, that was not there before for the prepaid customer. Hence, the prepaid tariff was significantly lower compared to the customer, residential customer, that consumes and gets billed at the end of the month at the city. You're saying it was not there before for prepaid customers. What necessitated it now? As a result, prepaid customers were on a tariff that is below what is costing City Power to supply them. And that is now came to a point where it is no longer sustainable. We have also done a cost of supply study that suggested that the prepaid customer is excessively subsidized, so we need to do something about that, to make sure that it gets regularized over time. And that's why we have then introduced the 200 rand, which then means that whatever the customer goes to purchase at the vending station then has to be split between covering the 200 rand as well as getting the customer some kilowatt hours to take home for the meter. So this 200 rand is per annum, per month, per what? It's per month. It's per month. So if, for example, a customer comes to the station with 200 rand to buy electricity, historically we used to get kilowatt hours for that. Now we then have to cover some of the 200 rand will be used, half of it will be used to cover the 100 rand for basic charges until we get to the 200 rand, and the balance would then be used for consumption. And it was inevitable. We needed to do that. Now, in an event that I buy electricity for the cost of 200 per month, and that's it. It means if you take the 100 rand for the 200, what would happen to the following year, to the following month? And you, because if you come and buy electricity for 200 rand, you are likely to run out of electricity during the month because it will not be sufficient to cover your monthly usage. But nevertheless, if for whatever reason at the end of the month you have only paid 150 of the 200 rand, it then means that the next month, July, we're in July and August, the month of 200 rand for the August will come into play, plus the 50 rand that we stand over from the previous month. The 50 rand will have to be recovered with your first purchase, and then whereas the 200 rand for the month will still be split
between the usage and then making sure that with the fixed charge. And when do you decide to take the whole 200 from the amount that I used to buy electricity? It's when I buy electricity for how much? If you buy electricity for say 500 rand. Yes. Then again, the principle is still to split, but the prepaid, the fixed charge would be a maximum of 200 rand. Oh, yes. Yeah, so it would then, when the balance would then go. So from about 400 rand plus, that's where the 200 rand would be taken in full. But again, on the very same principle of splitting. Is this not increasing electricity by backdoor? No. It is not increasing by backdoor because, remember, compared to the conventional customer, the prepaid customer, even with the 200 rand is still significantly lower. And that needs to be balanced out over time so that everybody contributes fairly to their share of making sure that the city of Dominic has got electricity and is able to maintain the network to ensure the availability of supply as and when the customer requires it. Yeah, but then, Frank, is it wrong to get electricity at a low prices? I mean, we've been buying electricity without the 200, and you are saying we've been subsidized a lot. Is it because the subsidy coffers has dried out? What exactly led to this situation? Remember, it is important that we are able to cover the cost of providing the service to the customer. It is important that we manage that cost as much as possible so that it doesn't just increase. It has to be managed with caution. But at the end of the day, we need to cover the cost, because if we don't, then our ability to provide the service is then reduces. It then leads to unreliability of supply, and we need not to be reminded as citizens of the country of the disruptive nature of load shedding or lack of security of supply. And those are the things that we aim to guard against. And obviously, if we are to make sure that we cover our cost, then one customer will be forced to pay more for the other. And then making sure that things are cost reflective also helps us to be smart about how we use the electricity. And so that if it is too cheap, then you could end up using 600 kilowatt hours, whereas you actually could have get around 350 kilowatt hours. And it's in consideration of those things that we have to make sure that the customers have a full appreciation of the cost, what it takes to get the electricity to them, so that we can all use it with caution to minimize our costs at the end of the day. The reason why I say you are increasing electricity by backdoor, but Frank, it's because if you check, when I buy a loaf of bread, for example, everything that cost the bakery to make that bread has been factored in. So it means, therefore, if I go and buy electricity, that whatever cost that you are talking about should have been factored in. And if it has been factored in, then it means, therefore, I would be getting electricity and go and buy electricity, and that's it. So if I buy electricity now, it means next year we might come and say, City Power says, no, the Matebulas have got 3 poles, the Nkunas have the 12 poles. So if you have 12 poles towards your family, you need to pay for those poles. If you have 3 poles, just like that. Why were you not factoring it in the price? Let me take your analogy of the bread. If you go in the shop now, anybody that works in the shop goes and takes a loaf of bread and it pays 20 rand for the loaf. Yes. If it takes 2, he pays 40. Now, what has been happening of our prepaid customer was that if the loaf of bread indeed cost 20 rand to provide, that they were paying 14 rand. And not the 20 rand like all other customers. Why? Because it goes back to the history that there has been this, when the basic charges were introduced, on the prepaid customer side, it was
the idea was that it would be loaded on the usage. But over time, the extent to which you can recover that same cost from the usage diminished. And so it then became skewed. So that the prepaid tariff right now, compared to the residential conventional, is maybe 60% lower or even more. I see. And we need to deal with that anomaly so that we don't overburden the other customer category. So does it mean, therefore, the usage will no longer be a factor? Because I understand if you buy electricity for the first time, let's say for argument's sake, you buy electricity for 100 Rand for the first time in the month, you will get 10 units. And if you buy in during the course of the very same month, the same 100 Rand, you will no longer get 10 units. You might get 8 or 6. What will happen now? Will the units remain the same now that the price of usage is not factoring in the issue of the cost of making or providing the service? What will happen is that actually, as you are paying up for towards the 200 Rand, the units that you would get would be lower than what you would otherwise have gotten. But once the 200 Rand is covered, then for the same amount of money, you could then be getting more kilowatt hours. But obviously, there is also the threshold of making sure that you keep to 350 kilowatt hours. If you cannot do that, then up to 500 kilowatt hours, where you would, anything beyond 500 kilowatt hours obviously would then attract a higher unit charge per consumption. Also, it will be a combination of both, but initially, once until the 200 is paid, the unit will be affected with what you are purchasing. I see. So what is an ideal consumption rate? It's 350? Ideally, it's 350. And also, if you run out of the 350, say on the 25th of the month, you don't go buy 350 kilowatt hours again. Yes. You only buy enough to last you until the end of the month. Yes. Because you'll be buying at a higher block. Oh, I see. All right. Yeah. Okay. Mr. Inda, and thank you. It also means that one should get into the habit of monitoring to say that how many kilowatt hours do you use per day, so that it ranges between 10, 15 or less per day. And if it exceeds, then you need to know what to do. You switch off the geyser unless you really need to have it, and so on. I see. Mr. Inda, thank you very much for your time. We really appreciate it. Enjoy what is left of your Tuesday. Thank you, sir. All right. Bala bulana bona inkulukumba Frank Hinda basuka ka City Power. Batesiwe ka n'wina ya vuhumelerisi bya Ncindani Eric Mabasa. Va vulavula hi timhaka ta ku maxavelo ya gezi ku zama ya vona va ri se va vone onge ta swi kha swi mi chipela ngopfu ku ya hi vona swi i nandzu na ku va swi mi chipela va ku a hi nandzu kambe a swi fikeleleki se xikhwama lexa hi mi subsidize kumbe hi mi pfuneta hi xona a xi na mali ku fika kwalano se swi nga leswi loko xava gezi hi ta va hi kha hi teka loko i nga se xava gezi ra ku hundza 400 hi ta va kha ku tekiwa 50%. swi vula ku loko xava ra 100 Rand 50 Rand yi ya ka 200 Rand ya n'hweti ivi 50 Rand yi xava gezi. Loko xava ra 300 150 ta ka 200 Rand ya n'hweti 150 ya ka gezi. Ivi loko se ya xava futhi hi mhaka ku se xikweleti xa wena xi ta va xi herini a wu nga ha hlupheki. Kasi loko wo tsandzeka ku heta 200 hi n'hweti yi leya yi hakeriwaka swi ta vula ku i ta xikweleti lexi xi ta khupukela ka n'hweti leyi taka. Se swi vula ku n'hweti leyi taka ku ta va yi ri na loko ku ri ku a wu xota hi 50 Rand ku va yi heta xikweleti lexiya swi vula ku ta hakela 250 ka n'hweti leyi landzelaka swi ta tika swinene leswi va swi vulavulaka. Se ni ri hikokwalaho ka yini mi le ku ngeteleni gezi hi xitumbelelani hi ku loko ni xava xinkwa mehe a va ni byeli ku hayi bekara i 3 Rand ku ta ka n'wina loko se xi chichiwa i 2 Rand se ku va hina hi xi baka i 10 Rand se swi vula ku a va ni byeli sweswo ve ri 18 Rand xinkwa ni teka ni famba azo se hayi a redzi n'wina mi nga kwale ayi kumeni mahungu ya misava na tatana Hlulani Fanuel Magayisa mina ni khalanga Pet Mathewula gayisa andlala mavonelo ya wena u chuchekile Africa wa vulavula ntshembo wa n'wina u tisa yini yona leyo maphati lamo nga hlanganetiwa ku ngesa cabinet ya DA ya AFP ya PA ta ta tirhiwa na xikolo se swi nkarhele bot politics ta South Africa no la ku tirheriwa tiki
ule kuhlupheka kwenu karele ngopfu karele mina kule kuhlupheka kwini kule kuhlupheka abasibona la wena kule kuhlupheka kwenu bese John isitilo bari kuthakerwa gezi kun'wana ta fana ku hakeriwa na 200 management fee izabisibona mara ka gezi rele kura Eskom inga ta kombela ku ri increase wa lembe lerta 200 tele ngopfu nkarashe andlala mavonelo ya wena u tshitshekile Africa wa vulavula Munghana Lonene FM makombandlela Ai vulavuleni dyondzisana hi lemukisana hi timhaka leta gezi leti loko ho vulavula hi toko kuze ku fika la ka a hafu ku bela wara ya n'we loko se wile hi ko kumshani hi nga vulavula ko hi yo ya gezi na swin'wana leswi mi nga va kumeri na swona kambe ndava hi sungula hi vulavula nyana ka ntsongo hi timhaka leta gezi letiwani gezi loko ri xava ko tala loko ri xava ko tala n'hwetini ra durha sweswo na swi tiva kambe veri loko futhi loko uzi hundzisa gezi ra ku ti-units ta 350 vete swi tiva ku hi dinaxo se mi kondleteriwa ku na ku khutaziwa ku mi xava gezi 350 wa ti-units mi xava gezi ra 350 wa ti-units mi nga hundzisi swa durha loko se mi hundzisa kwalaho ivi swi vula ku loko ku ve gezi ra 350 ya ti-units va 700 ku ya ka 800 swi vula ku mi fanele mi ri xava hi kan'we se sweswi loko mi ri Gauteng mi lava gezi ra mixaka wolowo loko ku ri ku i 700 swi vula ku mi fanele mi va mi khome 900 hiko mi nga ta kuma gezi rero handle ka sweswo ri nge fiki 350 se swin'wana swa leswi kumbexana mi fanele mi swi languta swoswoleswo kambe xivutiso lexi a hi fanele hi vutisana xona a ku ri xa ku okay loko ku ve khale gezi a hi subsidiziwa khale leyi yi dlaya hi yini ku hi nga ha subsidiziwa i swin'wana swa leswi hi fanele hi vutisana swona gezi ra ka Eskom loko ri durha ri durhisa hi yini okay ri durhisa hi malahla ya ko tikhampani ta ku i va mani va nge le ku benefiteni ka tikhampani toleto lava veka ku price yaleyo hi leswi hi fanele hi tivutisa sweswi hi ku hi fanele hi swi tiva ku lexi endlaku ku sweswiwani loko ya chela petrol i kuma ku petrol ya durha wa swi tiva ku yi tlakuse hi mhaka ya ku oil yimbisi yi tlakukile rhandi yi tsanile se Eskom gezi ra vona ri va ri kha ri durhisa hi yini hi laha mi fanele mi vutisana kon'we kambe ve ri yin'we va yini ti-clever blacks a mi fanele mi vutisana ko hikokwalaho ka yini hi ku ku na vanhu va nga na tikhampani ka Eskom van'wana va na tikhampani ti yisaka malahla okay loko ri ku na munhu a hi durhiselaku malahla i mani i hi durhisela loko ma kha ma phikizana na mahiku i makwala kaya okay a nga hi xaviseli ke a ma tshiki hi vona ku i ta ma yisa kwihi kambe a hi amukeleni un'wana mi yingiserile nhlekani aye minjhani papa ana pfukile vonelo ra mina i vonelo ra mina mi ri yini n'we mina na ku tiva ku gezi ri durhisa hi yini na xitshunxo hi leswi xana vona va ka masipala va gezi va ka Eskom va swi tiva ku i ti-percent tingaki ta vanhu lava va nga hakeleki gezi va nga xavi gezi ke hikuva swi fana na loko munhu khampani yo karhi vanhu vatirhi va strike va ku va lava muholo se khampani yi hunguta vatirhi vo karhi ku va ta kota ku manager salary leyi va nga ta ngetelela vatirhi lava nga sala hi mali leyi a va hakela lava va fambaka va hunguta se sweswi hina hi xava gezi hi ri nhlayo yitsongo va kota ku mali leyi va lavaka yona ku kota ku manager ku fambisa Eskom hina hi xava hi ri nhlayo yitsongo ku ri ku switandi swo tala gezi a va xavi loko ku ri ku vona va nga panisi hina a va tirhi ntirho wa ku va famba va timela vanhu lava va tirhisa gezi va nga hakelanga ma va tiva n'we mina na va tiva mi ndla yini hi swona n'we loko na vona va va tiva a hi sunguleni hi n'wina mi ndla yini hi ku ma va tiva okay mina ni vulavula na va ka Eskom loko kasi why ndawu yo karhi va nga hakeli gezi va nga xavi gezi a ku loko u ri mfumo
u lava ku fakela vanhu magezi va nga tirhi va ta hakela yini inhlamulo leyi mi nga yi kuma ka Eskom va ku loko u ri mfumo u nghenisela vanhu gezi ku a va tirhi u ri va ta hakela yini okay se gezi va ti vona tintambu leti ti hakiwaka lomu hinkwako lomu va swi fikisa sweswo xin'wana lexi mene hi vonelo ra mina i ku loko vo famba va susetela tintambu letiya va nge he voteriwi se swantswa hina hi twa ku vava vo va tshama switulwini va voteriwile hi vanhu lava nga hakeleki gezi vo va tinghenisela tisola loko va na load shedding a swi va khumbi kahle mi hetile kambe ni twe mi hehla ku vo va ka Eskom va swi tiva na vona ku na vanhu va nga hakeriki gezi handle ka ku byeriwa va swi tiva but a ni ri loko u xava gezi leyi ya tloka leyi ku loyi i xavile gezi lava va xavaka le ra Bombay ra ku va tiva va komba swa ku loyi a nga xavi gezi mara ku layitile ra Bombay herile ku na gezi leri va ri xavisaka vanhu ra ri tilo to tala ta ku ti nga report le ka masipala le ka Eskom va swi tiva kahle hi no ho tshimbiteriwa mirhi lowu ho tshimbiteriwa n'hweti na n'hweti hi tshimbiteriwa hi karhi hi hakela gezi hi nga heti ku ri ku va swi tiva ku mali a va fanele va yi kuma kwini vanhu lava va fanele va endla ti-follow up why multi-choice yona yi kota ku manager swilo swa yona emetweni emetweni papa okay enko mavata va vulavula njhani xiyimo xo tika lexi n'we mi ri yini kwana mi nga kona ma va tiva vanhu va xava gezi mi le ku xaveni n'we mi ri n'wexe van'wani futa va xavi no ku ka va nga xavi gezi va tlhela va mi rasela dyambu hinkwaro hi gezi ra mahala va ngo lo bridge n'we mi ri yini 0860002543 amkeleni un'wana loyi inhlekani me la mi nga kona ku na huwa ngopfu mani swi nga koteka ku va mi kha mi vulavula mi kha mi yala ku nga hola nyana a hi mi tweni moni paka kwala tlhelo na paka sweswi ko na paka sweswi se mi fonela mi ri ku chayeleni vhele se loko mi diba mi ta ku yini mi ta ku dibise hi va Afrika wa vulavula mativa mara ni vulavula hi hands free but okay a hi mi tweni but mi ngo ni vulavula from experience ane lembe leri nga hundza botpet laha mi tshama kona hi pfumale gezi for 3 months ku va hi pfumala gezi i ku va minisap lowu wu hi supplyaka aka block ya hina a wu tshwini wu tshwa hi ku tikeriwa hi vanhu lava nga bridge and then ku na vahiri vo talo so loko hi ya ka masipala va fika va hi nyikeni ti-address hi cheka ti-reference ku ma xava gezi na out of minti ya 50 botpet ku kumeke ku ri ko va minti yinharhu leyi xavaka gezi ivi va masipala va ku so mi lava ku ta ku hi ta mi lunghisela njhani ku ri keni a mi le ku xaveni gezi ene loko hi tlhelela aka vaaki hi ya va nyiketa feedback ku loko hi vuya ka masipala va ri a hi le ku xaveni gezi eve munhu a ku hi xava gezi njhani hi kha hi nga tirhi xivutiso lexi ni nga xi vutisa botpet ni te i na vahiri vangani i na vahiri va 15 rumu yin'we i hakelisa muhiri 1800 i tsandza hi yini ku teka 1800 ya rumu yin'we u ya xava gezi ka masipala vanhu va le ku koloteni more than 100,000 botpet va kha va kolota masipala mara u na gezi masiku hinkwawo so hi hleketa ku ri Eskom yi ya hi kuma ku hi mali ani masipala yi xava gezi ka Eskom ivi yi xavisela hina more special hala ka ti-metro hikokwalaho mi kuma ku ve masipala wa Joburg wu kolota Eskom tibiliyoni ta tirhandi va ya hakela njhani botpet hi nga ri ku xaveni gezi kambe xivutiso ku ta va ku mi nga siya mahlweni bot xivutiso ku ta va ku Eskom va ya hakeriwa njhani hi City Power va aki va kha nga hakeli a va ngheni helo va ka Eskom va lava mali n'wina va City Power va nga teka gezi hikokwalaho ka yini mi nga yimayimi mi vona ku
Ego hami maka ku mi nge swi herisi 100%. Mara loko mo vona ka mi kha mi endla xan'wana nchumu, swa jinga swi vambirhi vanharhu va chava. Mara loko ku nga endliwi nchumu, movhe un'wana na un'wana a pfulela tshika. Mina ni hlamula hi ndlela leyi. Mina ni tirha hi nawu Botshet. Yeah. Ni tirha hi nawu, ku na siku va ka masipala va nga ta va ku hi kombela mi heleketa hi ya fema illegal connection. Leswi swi nga humelela Botshet hi suka hi ku tsutsuma. Timovha ta hina ti fayiteriwa hi maribye ta masipala yin'wanyani va layita hi lo yi tima. Mara ma swi vona ku loko se hi maribye va ndla so a ku na lexi hi nga xi ndlaku hi ku constitution ya hina na yona yi hi bohi mavoko, hi boheka kusuka hi tsutsuma ku hi ta kota ku hi vhikela vutomi bya hina. Van'wana va tlha va byela ku wena ha ku tiva ku hi tshama ku hi ta ku landa kaya. Van'wana va landziwini Botshet a mintini ya vona va fika va chaviseta va byeriwa ku hina hi ta ku hisa na family ya wena, hi twa hi nga ku gezi leriwani i ra ka n'wina wena na hi tshiki hi connecta. Swi vula ku ka nkarhi lowu hi nga ka wona technology leyi nga xiswona, swi vula ku Eskom yi fanele lava technology yin'wana leyi nga ta kota ku yi va pfuna. Ku na lava va TV leyo hakeleriwa liya a va na xiphiqo, a ku le ku birijiweni, a ku le ku ndliweni nchumu, vo ngo va kumbexana va lahlekeriwa hi ti-customer se swin'wana na swin'wana. Mara leswiya swa ku loko nga hakeli va tima swa va tirhela. Se hikokwalaho ka yini Eskom yi nga nghenisi technology yaleyo? Loko Eskom yi fanekele ku yi nghenisa technology yaleyo Botshet, hi mina na n'wina hi tirha ka Eskom va hi rhuma ku ri hi ya tima ivi hi fika hi disconnecta. N'wina Botshet na madyambu mi suka mi tlhelela laha mi ku mina hi mfu loko wo nyika 20,000 ni nga ku connectela. Va teka 20,000 a ku mi gi ku ri keni loko a teke 20,000 leya a ringeta ku negotiate na va ka masipala ku no man sweswi mina ni khome mali ya so hi nga ka hi nga koti ku hi negotiate ni tshama ni kha ni hakela hi swintsongontsongo until ni heta xikweleti xa mina na. N'wina Botshet mi ta mi ya teka 20,000 mi langute ku ri kambe mina xikweleti xo mi fanekele ku mi hakela yini na yini. Mi teka 20,000 liyani mi n'wi reconnectela hi ndlela ya vukungundwana, and then swi teka nkarhi nakambe ku ri va ka Eskom va ya pick up ku kambe munhu yani se i connected ene i connectele hi n'we mi tirhaka ka Eskom. Vukungundwani kahle byi nge heli Botshet. Mara loko mina loko mo ni nyika matimba ni nga byi herisa man, swolawa ni mi khoma ntsena a ku na nchumu. Loko mo nyika munhu mu ku hi nyika xitarata va ku a hi nge xikombiso va ku Thabo Street va ku lexiwani xa wehe mathevula laha connectaku laha disconnecta laha a nga hakeri ku gezi tirha na vona swi nga hela swileswi. Botshet ma vona loko a kumbexana a ko va na ku loko aka bloko yo karhi va swi vona ku ri ku na vanhu lava nga hakeriki va ndlisa leswiya hina va nga endlisa swona lembe leri nga hundza va ya disconnecta aka ti-mini sub. A ku na munhu loyi a nga ta endla xo karhi loko se ku ri na mini sub leyi nga disconnectiwa. Va hlomula tintambu aka mini sub va ti tsema. Va swi tiva ku ri loko mi ta hakela ku ta va ti-cost ta vona ku va xava tintambu va ta ti repair, mara loko mi nga hakelangi va tshikisa sweswiya. Kambeni trust me Botshet ku ta fika lava nga ta teka xitarata va swi pfala, ene loko se va pfale xitarata hina haleni ni nga ku se hina nkateko hi ku lava mathekisi a va ha pfumeli ku pfariwa xitarata ku tlha ku hisiwa mathayele laha swikontirini. Nemetweni danke Botshet. 0860002543. a ni nga ni vona le ku voneni van'wana va mahungu lava SABC bele ku kombeni mahungu a ni tivi ku ni mana nga swi voni kahle. Rhandi a yi tiyangi ku ya hi laha a yi vulavuriwaka kona a ni tivi ku yi le ka 18.48 a yi nga ri ka 18.01 tolo va ku yi ta ku hi percent se yi wise hi yini nayo rhandi leyi nayo rhandi leyi 0860002543 a hi amukeleni un'wana mi yingiserile nhlekani Minjhani papa hi pfukile n'wina minjhani.
Ai tu karandi ngweni na uto ya rurumela hlangana nami. Ani vula ku leswi tolo kunene kwala hlayihlayi wa mahungwini va ku hey yi tiyile randi president volo na tivisa hey yi tiye ngopfu sweswi yi le ka 1848 loko ku banyana swin'wanyana ya hala se maka ya Eskom botpet swi vula ku i xigodo lexi xa ku tsandza vapanderi kumbe i mutwa wa ndenga wu nge le xirhendeni lexiya xa ku dziva ku susa wona hi fanele hi xekelela xirhende ku sungula ivi wu sala rivaleni. Eskom yi xota leswi va nge i QMS Quality Management System and hayi ku va swi tiva mara ku laveka ti-loophole ti nga koka Eskom leti endlaka ku hi tshama hi yo yima hi milenge ku ri vanhu van'wanyana hi ndlela yo biha va ta kota ku vuyeriwa. Mingisero van'wana lava ha ku humaka va swi boxini ku loko ku disconnectiwa lava tlhelaka va ta connecta ku nga hakeriwanga a hi vanhu van'wana va tirhisaka Eskom. Kambe swi na ntiyiso nan'we mi swi fakazaka swi nga va swi ri na ntiyiso lowukulu okay mina loko xileri ni nga le ka rona i Protein Land hi hakela tibondo la a hi nge swi lavi ku ri siku rin'wana gezi ri nga ri kona hi ku hi nge swi koti ku ya toya hi mhaka ya ku hi fanele ku tirheni ku hi ta kota ku hakela tibondo ku na malokixi lama makhala ma hakeliwi lamani swi na ku ma endliwe rini mi kuma ku 99.9% a yi vuli nchumu hi gezi loko va pfala sweswi va nga swi vula mingisero wa n'wina ivi vanhu lava va toyitoya va pfala switarata leswi swi nga na nkoka ri nge se pela na damu ku nge se hakeriwa na peni ri ya ra restore se ku le kuswoteni ka QMS loko munhu a ri un'we a defaulta a ku fanele ku va yena loyi a safaraka hi mhaka ya ku hi tirhisa box rin'we hi tele loko xitarata xi onhakareliwa van'wani va chava na ku report-a hi mhaka ya ku loko va report-a swi ta tikomba ku a va xavi case leswi mi nga swi vula hi swona munhu un'wana na un'wana va lava ku vona hi n'hweti at least ku xaviwe gezi ra ku ringana 350 ra mampela ni twe van'wani va boxa ra illegal ri kona se loko munhu a xava hansi ka sweswo va kota ku swi vona ku ri u survive njhani n'hweti hinkwayo ku ri ku a loko xaveni ka gezi u xava ra 50 rand ra 20 rand ku bayizisa se leswi xotaka i QMS Quality Management System leyi nga ta kota ku detecta hikuva swi kota ku detect loko ku va fika va chuza area yo karhi va ku ta va ku ri na load reduction va vo detecta leswiya va va ka va swi tiva ku ri vanhu va ndhawu yaleyo a va xavi gezi so yi za yi kula njhani swikweleti swi za swi kula njhani swi fika laha na va kwini vanhu lava va fanele va landzelerisini na yi kwini management leyi fanele yi teke ndhawu na hikokwalaho ka yini swi la ku se va fanele va tirhisa leswa hi technique leyi va yi vitanaka ku i why system ti-why ta yi 5 why gezi ra hina ri nga hakeriwi why hi nga koti ku swi vona nkarhi wa ha ri kona ti-why tetiya ti fanele loko ti ya ka reverse va va kha va hlamula swilo leswiya se hi swona leswi va va ku xoteni hi swona and hayi ku a va swi tivi ku vulavula ntiyiso loko ku a va swi tivi swi lava ku the whole Eskom ya vanhu lava va kota ku vona ku ri sweswi technology yi cincile leswiya hi xilungu xa kahle xo chusanyana va swi vitanaka ku ri i abreast a va swi voni ku sweswi yi tlakukile a ya ha ri kona ka system leya why va nga fambi na minkarhi liya na va swona so lomu kha mi vulavula ka nongonoko wa n'wina a mi kha mi kombisa ku na minkarhi leyi gezi ri nga tshembisiwa ti-percent to karhi for mahala ku ri ti suke njhani a swi nge hi oloveli hikwerhu ku va hi swi hlamusela kumbe hi swi tiva mara ri sukile vanhu a va ha ri kumi hi ndlela yaliya leswi loko va swi kota ku endla swilo hi ndlela leyi nga fanela kambe loko swi ri leswi va lavaka ka Eskom va twa ku ri leswi swi nga fanela vona hi ndlela yaleyo se va le ku xoteni ka management system ya kahle ya quality se timanajara leti na ti-CEO leti to va ti fambeleni na mamiliyoni makaya va kha va nga tirhi nchumu ku na sinyali wa va nge i mafamba borile vo ti fambela va borile as long xikhwama xa mina xi lexi le ndzhaku loko ni tshama xi ni gogonya it's fine na van'wana ni nge swi koti ku hanyela vanhu ku na nkarhi lowu loko mi na mingiseli kwalano va nga tshama va ku swilo leswi swa hlupha hi ku a ku heteleleni hi la ku ta tiva ku hi fike njhani ku ri ku hi yo fikisiwa ku na vanhu lava va hi drayivhaka hi ya ka site leri ri nga ri ku rona hi mhaka ya maendlelo malawa a hi nge ni mi nyika xikombiso ni le ka area leyi vanhu vo tala va nga xavi ku gezi mara mina ni kha ni hakela kumbe ku xava gezi ro mo 3,000 4,000 ivi ku fika nkarhi wa reduction hikuva la ku ba area yaleyo hinkwayo ivi na mini biwa mi hleketa ku ri mina ni ta tshama na ha ri loyal
Sukoteko loko ku swi vona ku swa fana drive-iwa ku hi hela hi nghena hi ku kwele van'wana va nga kona hi ku loko ku vanhu van'wanyana va le ku benefiteni ivi loko ku safariwa hi safara hinkwenu then mini fela Nemetweni Inkom 0860002543 makumembiri nkombo timinete ntsena ibile awara ya 13 nagana ko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM un'wana mi ngisirilo hi nhleka aye botphethe minjani pfukile sesi minjani pfukile I can't Mimi kombe ku va xikala vitani mimi kombe ka Alexander kahle kahle ntombi ntirhele Alexander Marantha mkosi maka ya gezi na bot phethe n'wina a yi olovangi ku va yi hlula hi mhaka yinani xo sungula ka City Power vanhu vo tala lava tirhaka ka City Power va tshama Alexander u na muti wa yena u na ti-room loko mi n'wi disconnectela ku a nga hakeli hi ya tlhela ku a ya pfuxa sweswi n'wina mi nga sweka vuswa bot phethe ivi mi nga di na sweka ni anidi ni va ni nga ri a bya mina mi la ta vulavula loko no va ni kha ni tirha vhengeleni la ni sweka vuswa ni nga vidya ni nge vidyi a ni no va ntirhweni a va tirhisi swona sweswo hi vona a vona va endlisi sweswo va sweka vuswa ku tlhe ku rhanga ku dya vona byi lese za byi xavisiwa hi mhaka ku loko no mi byela area ya Tsutsumani a ni loko ku ri ma hi tiva area ya Tsutsumanyana mani ku na vanhu vo tala va tirhaka ka City Power hi vona na hina ha swi tiva ku na loko gezi ri wini ha swi tiva ku i mani hi fanele ku hi n'wi fonela a fanele a ya pfuxa phonini hi yo mhaka van'wani va kha va ya khoto namuntlha va nga khomiwa vhiki ri weekend ya leyi humaka yo va khomiwini van'wani van'wani va tirha kona kwale ka City Power hi swihehlo swa ku xavisa gezi I mean swa ku onha nhundzu na ku tsevelela tintambu na swin'wana na swin'wana van'wanyana futhi loko fa ku nghenisa swibokisana ku na kun'wanyana va ri le River Park a fa ku nghenisa swibokisana va mi byela va lava va tirhaka kwele ku ri namuntlha ya nghenisa swibokisana ka area ya so mi ta huma mikhiya a mi ta kuma vanhu va tshamile or va yimi va kha va orha masana a patwini loko mi n'wi vutisa ku i ma tshama ku lava ku va swi tivi mi ta n'wi fosela munhu mo ku hi le ka yena mi nga n'wi sindzisi a swi koteki loko a va kota ku endla system yaleyi tirhisiwaku hi ku fana na foni a ni a ho sweswi mina foni ya contract loko mi nga hakelangi va endla yini va mi timela hi swona loko mi nga hakela va ta mi vutisa hi swona va mi timela kahle kahle vanhu va South Africa hi hina hi tlhela ku hi tiyivela hi wexe ene swa vava botphethe mi kuma ku n'wina a ni mo tshama mi ri wexe la mi tshama kona mara mi spenda vo ma 800 ya gezi almost every month ku na munhu loyi a collectaku rent ya close to ma 22,000 mara u tsandzeka ku khata a mere 2,000 rand a xava gezi na hambi 22,000 a na hambi u khata 5,000 a xava gezi a nchumu masitisi a hehla ka sweswo na ti-room teto va aki hi switina swo rholeliwa no botphethe veri va aka ti-room hi switina swo rholeliwa heswo xin'wana xo lava 100% profit va ka yena swi ni tsundzuxa khale ka mudyondzisi wa economics a hanya ni thomo tatana RJ Manugu a mi va dyondzisa yini vana hi timhaka ta economics tatana Manugu loko vanhu va kha va lava 100% profit man a hi tweneni tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara yan'we na mhani Nkosinathi Chauke hi ta ri teka riqingho rero ku ya mahlweni endzhaku ka loko hi twe ku mahungu ya misava ya awara yan'we ta emisekweni ya Nkosinathi ePhalaborwa Hoedspruit Gravel na le Akhonhu isiwe eka 92.0 FM Munghana Lonene FM makombandlela
Afrika wa vulavula. Kambe lexi xi vonaka a ni tivi ku siku leri mi nga pfuka va ku president yiviwile a yi dlayiwangi vo yiva kunene mi ta hetelela mi ku yini n'wana wa Xikwembu. Loko sa siku president yiviwa loko mi la ta vona ku vukhamba byi kula South Africa yi ta famba hosi mi swi vona kahle. Hiku loko mo languta ku hava lexi nga xona mi xi vona ku tekiwa hi maphorisa kumbe swi endliwa hi masocha hi sungula hi ku xi languta hi vhele hi va find guilt same time. Afrika wa vulavula. Banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Nini byeleni kambe loko mina sweswiwani no fika ni ku hi ku xin'wana xi hluphaka i ku mfumo u ta fika wu vekela u ku na mutirhi fana kuma 23 rand a hi nge wele ndlwini lo va hi salaka na vanhu va kota kuma 23 rand hi awara ivi mali ya kona yi ya ka 6,000 kumbexana hi n'hweti ku sweswi minyiseri n'wana nga vula swona mina ni hava 6,000 hi ku na vo mfumo wa kona wu ni ngetelanga a wu ngetelangi lembe rero mali ni ya yi kumaka botpet mi nga lavi mitirhi mi kha mi nga landzeleli milawu tirheleni n'wina ku n'wina loko mi lava mitirhi mi fanele mi landzelela milawu ya tiko loko ku ri ku hi n'wina mi onhaku nawu na yena wa ta u ta mi tirhela laha u ta tlhela a onha nawu a mi yivela ku a khavha leswiya yena a swi lavaka. Hey, sungula kahle veri loko ri ku veri onha ku nawu loko ri hi n'wina mi onha ku nawu botpet yena loyi mi nga n'wi thola u ta tlhela ku va yena a fika ku a mi onhela ku a khavha leswi ya n'wina yena leswi yena a swi lavaka. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula ile ka Munghana Lonene FM 0860002543 ai ku tumingiselo me ku kwala winga ko timhaka itingane banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Hi vonini video leya va mani lava va nga ku antivi ku vo strike kumbe va endla hi va nga mbalangi butpet mina ni twela vana va hina ngopfu vusiwana loko ni ri mhani ni tetani ni ri na vana loko ni ya hluvula a xitratini hi ndlela leyi ku nga tala vanhu loko video leya ya vona hi n'wana wa mina kumbe ya vona hi vanghani va ye loko va n'wi komba yoho i fane a titwa njhani vana vo tala sweswi budi le ku tshikeni ka xikolo hi mhaka ku va va hlekiwa hi vana van'wanyani hi mhaka leswi hina vatswari hi swi endlaku kaya kambe un'wana ta ku a va lo khunguvanyeka kun'wana ta ku alava ku komba ku ve le hansi ka ntshikelelo lowu fika kwihi swilo leswi va swi rilelaku swi khumba vutomi bya vona butpet hayi hi ku hluvula ni sala ni nga mbalangi mara mi yi voni kahle video liya yani heyi va nga ni ba va ni dlaya kaya loko vo twa ku ni yi vonini a ndzhaku ni yi vona mina no twa vanhu va kha va vulavula hi yona hi ku tisela minjhekanjhekisano handle ko voyamela etlhelo ro karhi. Afrika wa vulavula. Makumemeri ntlhanu timinete ntsene yi nga se ba awara liya ya mbirhi inongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM eka ku tisela vona twi kusuka haleni ya studio 4 Apolokwane ila yi nga kona mingisero Munghana Lonene FM hey mati vona rirhandzu leri mina rirhandzu na khensa iri mina Alice kahle yena Shonisani Alice Tlungwane. Ange good day Butpet. I'm from Venda. I listen to your show every day for over 6 months now. Keep it up. Iterse Matebula DP at sabc.co.za. I go new listener. Hi, okay. Shonisani Alice. Mara ay lulamisila ka re hava ndhawu leyi ngele Venda. Yeah, ile Vembe nothing ndhawu teto mavito lama nga mathako vo Xikunda Malema vo yini kambe ndhawu ile Vembe. I wanna Alice. Ay amkela nungwana mingiserelo nhleka. Uyane ka. Aye papa. Mrinjani. Ipokele ngobona papa. Na ipokile. I can't. Ku tiyisisa sweswo ne. Ensota a ni ri kun'wana kwala malayinini un'wanyana ku mova ti chomi na khalanga no ku yini i swi kotisa ku yini ku nghena la se ni ta n'wi tiyisisela a yi ngheni hi vuchomi na n'hweti hinkwayo ni kha ni lwa no nghena ni nga ngheni Butpet laha hi nga nghena kona ni tshame ni swi vula malembe mambirhi ndzhaku ku huma laha hi nga kona a hi nchumu lowu nga olovaka ka matlhelo hinkwawo laha hi nga nghena kona ne a hi nge humi city power leswi hi nga ku swi endleni yona yi ri yo seletela kati yo cela
Yiri yo seletela kasi yo chela njani Enthabele botsetsa mawuti vanthabele loko ihanda mompelela wonyanya kumakuma mati ingendli nchumu xiphiqo lexi hi nga na xona tikweni ra hina botsetsa hi lexi tivaku hi mani na mani na vo va xi ka city power ku na swikontrakane botsetsa ni nga kombisa hi yaleyo yi nga kwalaha Dorofantini a City of Johannesburg ku na vanhu vo ringana 200 va nga khoma tikontraka kwalaha ndini se ive vo va ku va la ta hakerisa hina 200 a ku lumi nchumu hi botsetsa swi nge sweswo futhi hi loko se va la ta ku na lava ava inana hi leyitsongo va nga ha inani manjusisi so xin'wanyana botsetsa kumbe swo ni hindza mani a ni la ta vutisa ku mi fike kwihi mhaka leya laha ka Maphalolo mbilu ya mi yi vava ngopfu ni na badi ra ku i nga ri weekend na weekend se ni hindza hi laya hayi ni le ku tweni ka ku vava laha na tivi ku mi gine mi fika kwihi na nkulukumba luya laha ka Sekgopo laha nhlamulo yi koho mo tshama mi rini ndleve mnduku mi ta yi twa hayi vulavuli na vona mahungu ya ko ya tsakisa ngopfu ni nga tsaka ngopfu ku loko ni endla hi wa mune kumbe wa vutlhanu ni kuma swi nga ha ri kona hayi ku swi va swa ha ri kona swi nga ha ri kona sweswiya hi ku loko mo cheka ku na tinharhu leto sungula loko mi yehla ntlhave botsetsa a ti fani na letin'wana hinkwato tinharhu to sungula letiya ti nga laha vo xopeni lexi xo xavisa swakudya loko wa ha endla a ti fani na letin'wana hinkwato please mi ta tshama ni ri endleve mnduku inkomu hlayisekani na ni mi twile bota mi hlayisekani na n'wehe ya cancer inkomu 08600025 munduku hina mina la swi tiva ku veri yini kambe a ni le ka xiyimo xa ka xo vulavula hi swona mi ta swi twa munduku kwala ka nangona ka Afrika wa vulavula hi mi byela ku veri yini hi timhaka ta vumunduku bya ti-rumble strips letiya ti nga laya ka Sekgopo ka tika loko katiya laha ko va ku va vona va twichula va ma tithayela mo tani wa vona loko famba hi swimovhani ka manani ka sweswi a ni nga tshama ni vula ku liya mutirhikulori yo ve yi hlahleka hinkwa yi ve yi hlaya kwalaya kambe a hi ku timikisiro mina 0860002543 un'wana i ri hayi kona ka swi yo yini i ri yena Thami Maluleke na a nge botpete hi ta xava njhani gezi loko ANC yi campaign va ku free electricity free water free house se ho ti dyela swimalani a ni va te gezi i mahala gezi ri kora mahala leri timasipala ti nyikaku vaaki ra mpimo wo karhi masitozesi phela loko ze va ku nyika gezi va swi tiva ku i swerile xisiwana a va ku hleketeleri ku loko va ku nyika gezi rero wese i ta va ri na swilo leswi swi dyaku i ta va ri na pool pump a va swi hleketi sweswo loko ze va na pool pump swi vula ku i na pool loko ze va na swimming pool swi vula ku i na mali wena se hi nga xava gezi ra xitalo ma yi vo mhaka yako se a va vulela ku pfuna swisiwana swa swisiwana lava nga swela hi vo va nga ta pfuniwa hi gezi ra mahala na mati ya mahala na tiyindlu ta mahala mara n'we mi nga na swa n'wina hayikho mina loko a no va na ko kota ku langa a ni ta vula ku mhaka leyi ya ku matsundzuka khale loko vanhu va twa ingari va ti kota ka bungeni a va suka va ya tshama Waterfall ma swi vona hikuva a Waterfall va swi tiva va ya hakela ti-rates na yini na yini na yini mara leswo vanhu mi va susa ka bungeni va ya Waterfall na hambi va nga swi koti ku hakela ti-rates na yini sweswo hi swo swi nga ri ka swona sweswo hi swo swi fanele swi langutiwa hi vuntshwa ku a wu swi koti ku hakela wena ti tshamela ku nga hakeriwiki a ya amukeleriwi kwani loyi enhlekani hello minjhani papa hi pfukile n'wina minjhani hi pfukile mi vulavula na Maluleke Mbuzi xikesa hi Khujwana a hi n'wanati ku na xirilo lexikulu botsetma
ringetile ku nghena ti 25 so namuntlha ni vona nkateko wa ku nghena ku na mukontratara eKhujwana so va gandla swipotholes hi baki butete na video ya kona ka patura ra D387 ra ku nghena Khujwana ku suka ka R86 so a kombela ku ri na me hlanganisa na meyara mo ai sungurisini mere xiphiqo xa n'wina i yini va le ku endleni ka patu va ri chopapa then va nyike subcontract ka munhu loyi na movha ya kona yi tekile video a yi na timaki ya kombisa ku ri ya contract kumbe ti-reflection kumbe va vekela ku swilo swa ti-coins then va gandla exikontiri va chela exikontiri then va gandla hi baki ni na yo video ya kona loko mo ku va gandla hi baki mi vula njhani va chela xikontiri ne then va reversa baki va gandla va ya mahlweni va gandla hi baki va hava i xilo xo gandla lexa xa ku gandla a ni ri ne i roller compact then it's total wrong because a va tirhisa xelexo and then a ni swi twisisi ku ri ne i mani loyi a nga va nyika mpfumelo va nga approva leswaku ne emovha wa hava roller compact patura R36 makuvona R36 na ri vona hi leriya dan village mayivona na ku vona Khujwana wa khuphuka xibilohani na ku vo patura rere andri D3870 na ri vo ni ve ni kuma mukhanselara wa hi u dividile Khujwana na dane va ri i phenomenon Garuni Mukasa so ni va na ye u lo na ta investigate so na tolo ni mfone no ta investigate leswa swa ku ri no vulavula ku ri na yeta ye a ku na nchumu kambe patu loko ro ze ri va rero ra ku famba a ni loko ri famba ri ya Khujwana leriya ro hetelela ri ya leve ri le kwini elibebana so loko mi nga mi fambisa patu loko ri ze ri va tani ri nge pfuki ri ve ri ra masipala se swi vula ku i ra ka public works kumbe va ri teki va ku va i ra ralo mara swin'wana swo taniya mara lexi xi ni vavaku i ku hambi ri nga ri ra masipala masipala wu fane wu vilela ku vukorhokeri lebyi nge le ku ndliweni ka masipala wa vona byi njhani hi ku na hambi mo languta loko se muhundi a hi nge muhundi hambi mo hundza reriya ra le Khujwana mi famba mi ya fika mi kuma mi nga se nghena laha Market Plaza ma ri vona loko mi famba hi reriya rin'wana leri ya ku leriya ri ya ka Hoven ma ri vona leriya Bekkersdorp na va Juliusburg na rona ri na swiphiqo xexiya xa magojigoji ivi na loko mi nga fambi hi rona mi fika mi jika mi ndlingari mi ya hala laha ka ri triangelani leriya mi nga fambi straight mi ya hala a ni ku tivi ni rivala vito ra koho naswona i mapatu lama mongo ndliwa ku va ku hundzisiwa nkarhi se xivutiso i ku timasipala hikokwalaho ka yini ti nga vileli loko vanhu va ta va ndlela vukorhokeri byo ka byi nga nyawuli ka tindhawu ta vona and then ka sweswi hi le ku hlamaleni na hi ku ri ka nkarhi wolowo ka ku hi teka ka lava tipolitiki ku ri na hi waye vasadi va tlhela va continue ku ya mahlweni swo swa ka swi nga ri kahle hi baki i swo swa ka swi nga langutelekangi kahle ku ri na ku nga humelela swilo swa mkholo mara swa humelela no kambe lexi xi mi vilerisaka n'wini i mhaka yini i mhaka n'we a mi lave kontraka kumbe mi nga lavangi kontraka mo lava ku swilo swi va swi ri kahle swilo swi va swi ri kahle a yi ri lava i ku va ku tekiwe vanhu va le kumbe njhani ni kombela ndlela ya koho ni kombela ku mi rhuma na mi rhuma sweswi namuntlha ni mi nyika matimba famba mi ya lava municipal manager na municipal mayor mi ni vutisela mi va byela sweswi mi vilelaku hi swona ivi mi va byela ku mi va vutisa ku va ta ndla yini hi swona loko vo nga ni nchumu mi ta ni byela hi wa muni ya hikuva va fane va vilela tatani Mangwani va fana na va vilela tatana Gerson Mlapisani ku
ku le ku ndliweni vukorhokeri byo ka byi nga ri bya xiyimo xa le henhla ka masipala wa vona. Fambani mi endla homework yaleyo ni ta twa hi n'wina hi ra vumune. Inkomo papa. A khensa. I ntiyiso mingisero mene hambi mukhanselara i fane a vilela ku awadini ya yena ku le ku ndliweni ntirho wa vuyada. A nga ku haxa kasi timhaka ta cooperative governance ti vula yini? Cooperative governance yi vula sweswo ntirhisano wa mafumelo kusuka ka yimanyana kusuka ka masipala wa le hansi ku ya fika kwele ka holobye kumbe xandla xa holobye va lava va nga kona. Sani swi tivi fike njhani ka xiyimo lexi kambe hambiswiritano ta twa ku homework yi fambe njhani. Tatana Mangwani ku nga municipal manager wa Greater Tzaneen na tatana na councillor Gerson Mlapisani ku nga mayor wa masipala wa Tzaneen havumbirhi ka n'we pfunani muyingiseri yaloyo hi mi hi byela ku hikokwalaho ka yini loko a kha mi tisela hungu ra ku vanhu va le ku stampeni kumbe va le ku tiyiseni kumbe va le ku gandleni ka patu hi baki lava va fanele va tirhisa roller compact va nga ri ku tirhiseni yona i va mani lava monitorako. A ni ngo ku ta va ku ri na committee ku na steering committee ku na committee leyi monitorako ku nga va ku ri ka public works ku nga va ku ri ka timhaka ta loko ku ri public works ni ta za ni vutisa na tatana Basil Baloyi havunharhu ka n'we hi byeleni ku mi n'wi pfuna njhani muyingiseri loyi kambe sweswo hinkwaswo ta ri teka riqingho ra rhandza ka leswi. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Ntshembo wa n'wina wu tisa yini? Yona leyo ya maphathi lamo nga hlanganetiwa ku ngesa cabinet ya DA ya AFP ya PA ku ta tirhiwa. Na xikolo se swi karele bot politics ta South Africa no lava ku tirheriwa tiki ku le ku hluphekweni. Karele mo karele mi lo bot ku le ku hluphekweni. Ku le ku hluphekwa va swi vona la wena ku le ku hluphekweni. Besa journalist va ri ku ta hakeriwa gezi kun'wana ta fanele ku hakeriwa na 200 ta management fee. Iza swi vona mara ka gezi ri durha ku le swikhomile yi nga heta ku kombela ku ri increase wa lembe leri ta 200 tele ngopfu ka nkarhi wa Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Munghana Lonene FM makombandlela. Ila inga ko mingisero Munghana Lonene FM makombandlela nongana ku Afrika wa vulavula ni rhume executive mayor tolo kokwalaho ka yini na ka manghena va nga ha yixanga mahlweni timhaka ta ku nghenisa mati hi mhaka ku va ka Matshila nga ri va robile va byela ku va ka manghena va thoriwi hala ka Matshila hi mhaka ku va ta tirha loko va ta thoriwa loko va tirha hala ka manghena se loko va ta ka manghena va hala ku ta tirhisa vatirhi va le ka Matshila i vuxokoxoko lebyi ni nga byi kuma ku fika sweswi a ni tivi ku byi na ntiyiso ku fika kwihi kambe hosi Matshila ni ta va landza hi ta kota ku twanana ku kahle xiphiqo xi le kwihi kambe hi nga seko sweswo mingisero Munghana Lonene FM 0860002543 un'wana loyi i ri yena i ri ni kombela ku ri siku rin'wana mi rhamba MAC wa rihanyo Limpopo ni navela ku twa xivono xa vona eka mfumo lowu nga kona sweswi. Rihanyo a Limpopo ri na mintlhontlho leyo tala swinene ni nga tsaka ku twa xivono xa vona eka Afrika wa vulavula i novela kambe xivutiso i ku yi na mintlhontlho njhani hi ku hina hi twe vanhu va kama ku MEC lava va ri koho lava sweswi ku nga premier a va tirha kahle ngopfu awa mintlhontlho leyi sungule endzhaku ka vhiki leri nga hela mana a swi twisisi ni pfuneni tintswalo ni kota ku swi twisisa kambe hi amukeleni loyi nhleka Nhlekani muhaxi xikan'we na vayingiseri a khensa a mi ndlula ku vulavula ngopfu leyi ya gezi leyi ahe papa mara i ku vulavuleni ka yo a swi vuli swa ku mi gezi a ni xavi nda xava so ntlhontlho leyi hlangavetanaka na yo gezi hi swo boha munhu a va a ri na yo ekaya then loko u va u nga ri na gezi swi vulaka swa ku minkarhi leyi hanyaka yo a wu nge sweki so loko u wa buka mehe hi ku ya hi ku xava na mehe se ni hlekete kahle ni ri wa swa ke South Africa loko yi langutisa kahle yi fana na munhu loyi a hluphaka hi matinyo nyanga yin'wana ni yin'wanyana swi lava a gula tinyo ene a ro suka ri guleka ri twa ku vava so hi xava ka gezi hi twa ku vava mahaxi ta ku gezi leri ri durha ku vava ngopfu
uze u va navela vanhu lava nga bridge hayi swa ku va tiva a va navela ni loko va sweka tiboncisi ku hi fanele hi xaniseka so a wu ka hi nga swi tivi swa ku system leyi va fanele va yi tisa tanihi mfumo a ku ina a ri olovi gezi leri ku ri fikelela because loko va tatisa swi vula swa ku ku lunga wehe u xava ka gezi u fanele u panichiwa ku va ta kuma mali leyi lahlekaka hi lava ka va nga koti ku landzelela leswi nga pimiwa hi vova ka Eskom muhashi mere tiboncisi gina se ya kwala ni ri magwala ya kwala ka makhelwana ya tseleka ku maboncisi leswi vulaka swa ku swilo leswi a swi lava ntsena hi mhaka vugwala wa vona gwala ri tsutsumaka loko va ri karhi va tsemelelana ngopfu nyama mara loko se yi swekiwile yi sungula ku kombela hi heva ku dlawa lava so mfumo wu tika ngopfu ka hina lavo lulama va fanele va xaniseka then lava va ku swi kota hi vo va fambaka va gumbe makatla eSouth Africa so u nga gina siku rin'wana wo promota swilo leswi hina hi yona ndlela ya ku hanya wo gwala ndzi wena hluphekisa sweswo na mitwa leswi mi swi vulaka na swi twa ene loko i khi languta ku a ni kha ni vula kwala ni ku van'wani va tlhela va hi rasela va ba xilala va bahuwa vusiku na nanhlekani hi gezi ro ka va nga xavangi i nga swi vona ku va koke laya ene a va na xibokisana ma swi vona i xiphiqo lexi hi nga langutana na xona tanihi Afrika-Dzonga hikuva vanhu vo tshikiwa va tindlela ku rhandza ivi mativa mani mahashi loyi a nga nghena i hlayi kahle ku hina va ringesile ku lava ku ololoxa xiphiqo mara lexi nga ta ku hlamarisa i ku vanhu lava a vo ho tumbela va ta ku yelani le kaya va ta ku vutisa swa kina i gezi ra wehe na ene sweswo swilo loko swi vulavuliwa swi lava na wo swi vona swa ku ri ta ni telela la so se swi vula ku yini swi vula ku loyi ri nga ra yena a fane a vula ku hi ra mina a hi swona ye wa Eskom a ta yimela timhaka ta yena that's why South Africa sweswi yi tikela ngopfu hambiloko vo ku nghenela va ku yivela mahashi endlwini loko wo ya report-a u le nkingeni hikuva xigevenga lexi a xi ta vuya xi ku yini a wu ku zama hi xi vutisa we futhi so a ku na system leyi nga ta hi pfuna that's why loko masiku ndzhaku ku debatiwa hi ti-government of national unity ni hinkwaswo mendi ku embilwini na mendi ku a yi khona musi laya ku ya nghena munhu munhu loyi i koka EFF munhu loyi i koka ANC munhu loyi i koka DA na PA then u lava munhu loyi a twisisaka xiyimo lexi nga feyisana na xo tani hi tiko that's why loko hina swilo swa ku tala swi la ku lunghisiwa mara ku swi lunghisaka ko i ku fanele ku gijimisaniwa mahashi Nemetwe hikuva ka na munhu loyi a navelaka ku vona swilo swa kahle loko u tirha kahle etikweni vhele so hundzuke nala twa ni ku byela xitori xin'wana un'wanyana i tsoniwe evukhanselara for example ka ku ina i ta hi political party yin'wana loko ndi endla ti-investigation va ku loyi i strictly ngopfu i ta hi tsona ni mathenda loyi i strictly futhi a wu to tanga swi lava twani va lava ku vhotela xigevenga vanhu leswaku va lava ku dya lunghisa ku yini tiko ra hela loko swi teta ku na loyi a navelaka ku lunghisa swigevenga swi yimele mahlweni ka Eskom loko wo tshuka va wisa ti-plug na mitiva na melweni fonela ka yena ka va makhelwana ni ku hi wu ta pusha hi la ku sweka tiboncisi la wo ta pusha bodwa mene mitwi kensile mashi 0860002543 kumxana nga kuma mingiseri wo etsela lexi endlaka leswaku gezi ri durha swi endliwa hi ku vanhu lava vo bridge hambi vo durhisa kanjhani gezi ku bridgewa vanhu va nge tshiki ku bridge muhashi vanhu a va bridge na khandlela lerinene leri a va faka munyu ku ri a ni nga swi tivi leyo bridge khandlela na hi lawa a ni ra mina leyo bridge khandlela na ri swi lava ra mina musikhandlela leri ni ri teka ni ri a ni va ni ri xavile le vhengeleni se ni ya ri bridge ka hina sweswo na ri lava sweswo munyu mi tlaja munyu hey ya kuna un'wana kwala ncindani mahethu botsetse papa mi pfukile hi pfukile njhani hi pfukile botsetse mati wa mi tsakise ngopfu loko mi ku vanhu va lava 100% profit leswi swi vulaka ku swi hi komba kahle ku hina vanhu va ntima aka business hi ta tsandzeka
swi hi komba hi swintsanana leswi munhu a swi rhanaka a ri yexe Botpet mara leyi ni nga tela yona hi leyi Botpet hi Botpet hi nkarhi wa director aka Eskom a ku ri na swivulavula swa ku xaviwa ti-party ta khale ku fakiwa ti-party ta khale loko ku fanele ku sevhisiwa station xo karhi xa gezi ivi a huma director mufambisi loyi a nga kona sweswi a fika a va byela ku ri loko station xi rhana kahle hi munhu i na mali yo karhi example va ku i na 300 hi siku loko i calculate loko n'hweti ya hela i na kwalomu ka ma 10,000 so leswi swi vulaka kahle swi endla ku ri sweswi hi nga vi na yona load shedding hi mhaka ya ku va Eskom yi ri ku tirheni kahle swi nga va ku ri swin'wana leswi endlaku magezi ma hi durhela ku va hi maxava Botpet because loko mo langutisa mali leyi va nyikiwaka ya ti-overtime va hisa lava yi va yi tele so swi nga endleka va lava ku recovera yona ku va vuyisa mali ya vona ma yi vona so hi fanele swi langutisa na swona sweswo ivi lavisisi lebyi hi ngo byi endla hikuva na hina hi ka hi twa ku vava hi ku xava gezi Botpet na mito so since hambi u vulavula hi ku vanhu va bridge va endla yini va ri hlansi yi bola kusuka nhlokweni Botpet so mina swi leswi ni vulavulaka hi swona leswi vulavula hi ku ni vulavule na un'wana wo tirha ka Eskom a ni kombisa ku vona sweswiwa station leswi a City Power hi rilaka ku ri va ku station a xi koti ku rhana xa tikiwa Botpet vo wisa hikuva va chava ku Eskom loko yi va nyika gezi loko ri fika station swa City Power va ra swi sevhisiwa ene loko ku ri ku swi nga sevhisiwi loko gezi ri ta swa boha xintshwa that is why va wisa a ko va ku ri vo tsandzeka ku rhana a va sevhisi station swa vona mi ta swi vona ku swilo swi ta famba right hi nga swi languti leswiwa swo bridge ka vanhu leswi hi nge hi swi endli nchumu swi va tsandzeka khale leswi nemetweni ukhensa mina Botpet enkombo to mina khensa swinene sweswo mingisero mugara Rona FM sweswo mingiserila mhaka leya ya ni kombela mingiseri loyi a nga ni rhumela timhaka a nga vulavula hi timhaka timhaka leti ta ku na patu rin'wana ri nga le ku ndliweni hi baki hala hala matlhelo ya Khujwana ni kombela loko mu n'wi vona mu n'wi byela ku ni ku n'wi laveni a tihlanganisi na mina se ku na xintshunxo ka mhaka yeleyo ku na xintshunxo ka mhaka yeleyo a hi vulavula hi yona se ni tihlanganise na mina muyingiseri wa mehe hi kota ku kuma video leyi a vulavula hi yona kumbe ku hlanganisa na vanhu lava nga ta kota ku vona ku hi nga dyeriwi hi timpfuvu hi nga rimangi nhlalukweni nokona ku va humelerisiwe hi ncindani Eric Mabasa ni khalanga Pat Mathebola dzumba na mina landela na Ike Ngoveni kasi la hetiselaka mahungu ya awara ya mbirhi mani Nkosinathi Chauke hi va nga ta va kha va hetisela mahungu walawa a va koke xin'wana xi famba ni vona va kha va khanyanisa xikana kambe hambiswiritano